Печаль буги? Нолъ макьилъ вихьана кьадалъухъ лъукъун, кьурда квер чӀван унев бида бецӀцӀун дун. Кьуруги батӀалъун цебе унаго цолъарал, рагьалда хӀудов кколев дун. Лъар чвахулеб буго чабхил кӀкӀалахъан, лъим кӀанцӀулеб буго ганчӀазда тӀасан. ТӀарамагъадисеб къвал балеб буго, къо лъикӀилан дица согӀаб ракьалда. Дида лъалеб гьечӀо лъил ракь гьабали, рагьуларо цо сас сверухълъиялда, гӀицӀго борхалъуда цӀумал ахӀдола, гӀицӀго ахалъуда чундул угьдула. Гьедин холеб буго хадур гӀодизе, я гӀагарлъи гуро, я гьудул гуро, берал къанщулелъул тӀаде къулизе, я йокьулей гьечӀо, я чӀужу гьечӀо. Гьеле гьеб мехалда борхалъудасан нухулазул гьаракь рагьана дида, гьез бицунеб буго ах, хур хералъул, исана букӀинеб магӀишаталъул, кьерхен роцӀиналъул, боцӀи-панзалъул, пуланав ХӀасанил сихӀирлъиялъул. Гьел кӀалъалел руго нилъер гӀадатаб, гӀагараб бацӀцӀадаб магӀарул мацӀалъ. Дир махӀу чвахана бадиса къватӀиб, къана данде цаби, вахъана тӀаде. Аварасул калам, гьелъул камиллъи, киналго черхалда лъикӀлъана рухнал, лъаларо МухӀаммад цогидасул иш, амма дица дирго рахъалъ абила: метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъаго жаниб ракь рагьун. Щай дие къваригӀун бугеб Дагъистан, дир гьаракь бакхани дир лъималахъа, щай дир магӀаруллъи магӀарул чагӀаз чияр мацӀ бицунеб жидерго гъасда? Щай дие гьал мугӀрул гӀурул рагӀалда гӀагараб магӀарул кечӀ рагӀичӀони, камилаб гьаракьалъ нилъер кьерилаз кьурул рагӀалда чӀун гьеб ахӀулеб куц? Дун гьитӀинаб пикру кӀодо гьабизе кӀудияб рукӀнисан кӀалъалев гуро ва пачалихъазул ассамблеязда авар мацӀалъе бакӀ гьарулев гуро. Ва амма гьал кьурабалъ улкаялъ рарал мактабазда гьеб мацӀ малъизе ккела. Гьеб рекъараб буго нилъер халкъалда черхалда борчараб рачел киниги. Гьеб мацӀалъ панаяб кечӀ ахӀулаго киниги гьулакьги кӀикӀана нилъер. Гьеб мацӀалъ рокъоса унеб мехалда нух битӀагийилан абуна улбус. Гьанже нухалги тун рокъоре щвейгун, щиб, цоги мацӀалъищ нилъ гаргадилел? Дун магӀарулазе гьедин батани, бищун ахирисев поэтищ кколев? МахӀмудил пасихӀлъи, гьесул хӀасралъи, бидулъ къаламги чун гьарурал кучӀдул, гьел нилъер магӀарул мацӀалъ киниги, киданиги дида ричӀчӀизе гьечӀо. Бокьула, МухӀаммад, дие гьаб дуниял, дуниялалда бищун гьаб нилъер улка. Дица кӀвараб куцалъ кинабго рахъалъ кучӀдулъ гьеб ахӀана, жеги ахӀила. Ва амма батӀаго цоги рокьиялъ бокьула гӀураб ракь магӀарул тӀалъи. Лъаларо кивхун дун хвелевали, амма хоб бокьила гьаниб букӀине. Щиб лъалеб, хабада цересан унел цо-цо нухлулаца дир хӀисаб гьабун, гьав нилъер ХӀамзатил Расул вугилан хӀасратаб магӀарул мацӀалъ абилеб. Ай, машаллагь, хӀалчӀахъаги, Расул ХӀамзатов, цӀуне гьудулзаби нилъерго гӀагараб рахьдал мацӀ.